Kui varasematel aastatel on betooni targa kasutamise eest tunnustatud ehitusettevõtteid ja ehitusajaloolasi, siis sel aastal leidis Eesti betooniühing, et selle ehitusmaterjali eeliseid on suutnud kõige edukamalt ära kasutada Tallinna linn. Tallinna linn on märkimisväärselt panustanud betooni kasutamisse avaliku linnaruumi kujundamisel Tondiraba jäähall, Õismäe katselõik, Haabersti ristmik, Ülemiste järvevanade tunnelid. See nimekirja võiks väga pikalt jätkata. Infrastruktuur, linna tänavad, eri rajatised, kõik nad vajavad betooni ja ilma betoonita on tänapäeval linna keskkond mõeldamatu. Tallinn kavatseb betooni kasutusvaldkondade laiendamisega jätkata ka tulevikus. See on Tallinna haigla, mida me kavatseme ehitada, aga ka linnahalli renoveerimine. Aga mitte ainult. Peatused, teed, pargid, sillad, tunnelid. Betoonil ei ole mitte vaid praktilised eelised. Tihti on siseviimistluse või hoonete kujundamisel jäetud pastelse ja neutraalse välimusega betoon spetsiaalselt selliseks, nagu ta on. Näiteks mulle endale väga meeldib, nimetaks nii võib-olla paari objekti, kuna mis eel on laagris, siis laagri tervisekeskus ja laagris üks lasteaed, mis on väga huvitava välisfassaadi lahendusega tehtud kasutatud raketi, siis vormides on kasutatud öövõldamata servamata lauda ja jääb täpselt selline mulje, nagu on sein oleks puitust, aga tehtunud betoonist.